Shalom, Huria nituhata, adorang sota mulai perminggota, jumoloma tapasadar rohata, tapasahat muluta, holatu adopan di debata, laos martangiang nahohom mahita, martangiang mahita. Amin. Mari dihita sa buku ede nomor 727 ayat 1 ayat 2. Mar hite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na to mapalangit dohot tanoon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubui, disusun na denggan na somangasi, asalam gadahamu marhite siani, mulutung di dai hamu basar ni Tuhani, puji hamu ma debata hagugutai, olopon hamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan debata para siroha nasumurung didok hatamdo ikon manaon hami jala mate rap dohut Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohut ibana tu hasangapon sai parrohai mahami asa uduk hami tu lomo ni roham jala hot hami dihaporseon nami nature asa toktong makirim dihaheon dohot dihasangapos sugut si lehonomu tuakan aporsea diho. Amin. Ku
patik ni debata di mingguta sadarion ima sian patik palimahon dohot lapatanna takasma tapehutihut jala taparateatehon patik palimahon ikon pasangapo mudo natorasmu asa martuaho jala leleng mangulu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di bana asa unang lea rohata mida naturasta dohot mida akka rajata rodiaka natua-tua dang jadi parwaota rimas nasida iko patud dohita jala ikon holong rohata tu nasida sioload do nasida jala si subuto do rohana songonima patik ni debata rak mangido mahita tu hata lau mangulahon na obar tu patik nai rak mahita madok ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na obar tu patik mi amen. Potima dosata tua dopat ni dibata martang yang mahita ale debata nama rasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang piga hali rohami tujolom uhilal hami rikod doa sini roham disalhut hami halak perdosa alani ido ubayan na hupaserep hami diri nami sadario di jolom asa huparhatopot hami tungnya do hami mandibil sieden akka dalamu nabadia songon biru-biru nalilu sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang di halomon roham hamatiannya ka perdosa alai hamubaon ni roha do lomo ni roham asa mangulu saya sama saluhutna hagiduhun nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulan nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus saya pohot ma asini roham di hami marhite-hite penedengion dohot hagogon dito di purbadia asa terabur situ turoh nami majauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bain hasangapon di guarmu nabadiai amin. Jalo hamuma baga-baga ni debata taringot tu hasani dosata.
musat pe akadolok, jala humutal akarobean, alai anggo parasi ni rohaku, nasotupa musat sian ho, jala padan ni hadamyoku, nasotupa humordit, ninna Jehoba si asiho. Hasangapun mah di debatana di Gijang. Hata ni debata turpuk epistel songon patujulu ni jamita ima dienet sian buku poda 10 ayat 10 1 ayat 20 tajahama markati pasoring jumoloma hujaha sian ayat 10 manang ise natoktong marholong ni roha ima ale-ale alai na tertuluk di hagogotan pe yang godongan situtu. Jolma orang hado manang ise nagirgir marto pangkangan lau mangkakung donganna. Maka holongi dosa do manang ise na maka holongi pergulutan halak na patibo pituna mengalului hamagoan. Dang tagamon dapotan tua manang ise nageduk maroha jalahalak parilila gete-gete madabu tubagasan jea. Ima sahatna martua do akan atu manghihon hantani di bata jala nau peopsa. Amin. Oh
tidakon mahata haporsiautai songon na hina tidakon ni dongata sahaporsiaon disadok lihat portibion rak mahita madok au porsea di dapat Jehovah ido ama pargono satu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni dapat Jehovah na sasadai iman na tinumon si Maria naga begabean sian ton di porbadia andorang suabuhan ido tuhata na tumau na bernit di pahuman ni selatus na mate terpajal do ibana di haup nur silang na tua tuan wartonu itano na mulak mangulu dari tanpa duluhon na manaik surgo lahut dul siamun di dapat Jehovah amanai pargono sodrosani di sima ibana pamulak sokutu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tonde perbadia jala adong sada huria na badia huria do biasa ni dosa do dihatai na mandok mulak mangulu sugu daging halak nang mate do dianguluan nasara suda amin. Oras ma dihita amanginang songoni manang ruas nuhuriata napatupa permingguan di bagas tabe oras ma dihamu salutna titing HKBP Serang Resort Serang Minggu 10 sada April tahun 2021 naso hujahahami sian juluon tajahama di rohat tabe naparjulu Guarni minggu Quasimodo geniti manang songon poso-poso nai baru tubuh sada Petrus 2 ayat 2 doho topik pajongjong parsaoran nama sihaholongan atau membangun persekutuan yang saling mengasihi. Nomor sia pertangyangan sektor Khobar tu haputusan ni rapot huria aka sektor najono tu gereja asa dipatupama pertangyangan tatap muka jala di gereja ima sahali sabulan isara sektor sada sektor opat sektor 5 sektor onom sektor sia sektor 10 sektor 10 tolu dohot sektor 10 5 jala aka sektor naholang sian gereja boi mama dohoti na dipatupa di bagas ni ruas manang parhalado marhite na mematuhi protokol kesehatan 5 sektor 2 sektor tolu sektor 8 sektor 10 sada sektor 14 do sektor 10 pitu hari Kamis tanggal 15 April tahun 2021 pukul 10 sia WIB di sektor onom legok do sektor 8 Ciruas pelayan khotbah pendeta DFD Tapu Bolon liturgis Situa Sipayung. Nomor 10 Dewan Koinonia Huriata Totongdo Makobasi PHD PA kategorial do sermon guru-guru sekolah minggu marhite online ima media aplikasi Zoom songoni tatap muka di gereja ima naparjolo seksi sekolah minggu sermon guru sekolah minggu Rabu tanggal 14 April tahun 2021 secara tatap muka di gereja pukul 20 WIB parhobas ima amang pendeta Mukur napaduahon seksi remaja Sabtu tanggal 10 April tahun 2021 parhobas amang pendeta TM Simorakir nomor tolu seksi Naposobulung Sabtu tanggal 10 April tahun 2021 parhobas ima amang pendeta DFD Tampu Bolon. Nomor 4 seksi perempuan Kamis tanggal 15 April tahun 2021 parhobas ima amang pendeta TM Simorakir. Nomor 5 seksi bapak Jumat tanggal 16 April tahun 2021 parhobas ima amang pendeta DFD Tapu Bolon.
ruas natabba mamukka minggon gabe ruas ni huriat tama na perjolo keluarga Hotman Tapubolon inatai kesia borusian turi pindasian gereja HKBP Pansur Nauli Laihole Resort Laihole distrik Onom Dairi nuaing tinggal di Perum Puri Delta Kiara Blok EE nomor 28 sektor 10 Pitu Pipitan napaduahon keluarga Ninaldi Sinambela inatai Leni Agustina Borusi Barani pidasian gereja HKBP Parparean Resort Narumoda distrik Opat Toba nuaing tinggal di sektor 10 Tolu Pakupatan napatuluhon keluarga Mula Hutasuit inatai Noni Borusi Matupang pidasian gereja HKBP Taman Mini Resort Taman Mini distrik Walu DKI Jakarta nuaing tinggal di Jalan Ciracas Kaujon Baru sektor Sada Serang na pasapuluh pituhon bulan puasa untuk menghormati saudara kita yang beragama muslim yang melaksanakan ibadah puasa mulai minggu ini dihimbau kepada semua jemaat gereja supaya tidak merokok, minum atau memakan sesuatu di teras atau di halaman gereja. Demikian juga di tempat kerja, di perjalanan maupun di lingkungan rumah kita masing-masing agar tercipta suasana yang sejuk, kondusif dan damai. Hendaknya kita jangan menjadi batu sandungan bagi mereka yang melaksanakan ibadah puasanya. Nomor 16 parhepengon ni huria Boy Mata Jahabe di titing nasahat tuhita. Pelayan penuh waktu dan majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Songoni ma titing pakobasion dot parhepengon di bagasan minggon sai di pasu-pasu tuhat tamai bahen sangap di guarna jala makorhon uli doholas ni roha di huriana. Amin. Dame ni debata na sumurung sian salut na roha. Ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hatan debata tupuk jamita di minggu ta sadarion. Iman tersurat di buku Ulau ni Apostel bidu 4. Ayat 22 1:37. Alai saroha saoloa doaka na porsea na sapungwani. Daladang adong nanggo sada sian akka paradongan na mandok
hapunjunganna artanai hato pandoi salutna dietong. Jadi marhagogo situtuma aka aposteli maka tindakon haheheon ni Tuhan Yesusi jala tunglomo situtudo rohani halak mida sudi nasida. Aida nga dong manang ise nasida hurangan. Ai ia adong pe sian nasida parhauma manang parjabu digadisi doi. Dungi dibuan matuhor ni nagi najisnai. Di pihak mai tujolo niakka apostel. Dungi disagihon nasida mai tu akka nahurangan. Jadi adong masa halak lepi sian pulo Siprus ima si Joseph naginwaran ni akka apostel si Barnabas mandok anak ni pangapulon. Diga di semahauma golatna dibuan mahepengi laos di pihak ma tujolo ni akka aposteli ido sahatna. Hurian itu hatta namar pungu di bagas garejaon yakka ganup jabu nabe manang na adong na peak di rumah sakit manang dia pe maringanan. Selamat hari Minggu madihita. Salam. Gereja adalah perwujudan tubuh Kristus di tengah-tengah dunia. Huraima pamatang ni Kristus di tengah-tengah ni pertibion. Ketika gereja ada berdiri di suatu daerah, di suatu tempat, di situ simbol kehadiran Kristus berada di tengah-tengah daerah ataupun tempat tersebut. Gereja berdiri bukan karena manusia yang mendirikan, bukan karena kesepakatan manusia, bukan karena kesepakatan bangsa-bangsa, tetapi gereja ada di tengah-tengah dunia karena Yesus sendiri yang mendirikannya. Maka gereja bukan hidup dari organisasi dunia, tapi gereja hidup dari organisme. Gereja bukan organisasi dunia, tapi gereja adalah bagian dari organisme, organ anggota tubuh Kristus. Jadi gereja itu memiliki organisasi, tetapi bukan hidup dari organisasinya. Gereja hidup dari Kristus. Maka setiap warga gereja harus menyadari dan menginsapi bahwa dia adalah bagian dari tubuh Kristus yang telah dipersembahkan korban untuk menyelamatkan umatnya. Manang ise na merasa dirina huria ni Kristus ikon hilalona do ibana bagian sian pamatang ni Kristus naung di padomu ditobus mabitite mudar ni Yesus Kristus. Lanido gereja mula-mula taida na kita jaha terjadi do pertumbuhan yang sangat luar biasa. Ketika Rasul Paulus berkhotbah pada hari pertama Pentakoste, sadari tardidi matolu ribu halak masuk gabe huri anggota ruas huria di Yerusalem. Natolu ribu halakon dan adong dope memiliki organisasi dan adong dope sektor-sektor na alimar punggu maun dalam multajah di bidu dua sanima taida jal tau dutim se martabataba maruas ni huria di si ganup ari dan ganup minggu dan ganup ari martabataba sedangkan hari pertama nu 30.000 Boy tabayakon bohado apostoli memanage anggota jemaat yang begitu tiba-tiba, begitu besar, begitu hebat. Ditiki ijaha jami taon tuput tajahan wengon
minimal nu ngadong 10.000 anggota jemaat di Jerusalem TKI. HP organ-organ seksi-seksi belum ada yang mengatur. Sudah tertumpu tu aka para rasul, aka ima hisiana 12. Wah, seorang ngupesi situasi sektor dan ngupesi aka dia lagi. Jala, taida ma halakon ala berbentuk gerakan di tiki idope marpungu-pungu mahalakon. Dan masih tadan alanina dong gerakan mampain pertanyaan jabu tu jabu halakon door to door iadakan mah sekaligus perkenalan. Jala begitu semangat halakon alanya songoni halakon semangat ala ginohani todi parbadia. Kuasa Roh Kudus berkarya di tengah-tengah jemaat yang begitu besar. Dari pintu ke pintu mereka mengadakan kunjungan perkenalan dan mereka butuh dana. Buah mangan nasida. Buah do mangalian mangan jolo 1.000 halak. Alanido digerakkan Roh Kudus menggerakkan semua jemaat, baik yang miskin, baik yang kaya, yang memiliki harta, yang sederhana, semua mereka berlomba, berbondong-bondong memberikan kepada para rasul. Mabuan aka hepeng arta tujoni aka aposteli. Ido nang kisahon. Hurai itu hatta gereja mula-mula omma parbue ni hasa saur ni tod di perbadia. Gereja yang lahir yang dibentuk oleh Roh Kudus. Jala taida songoni mahalakon antusias luar biasa. Ngatai dan kini ngani boha halaki di tajahan kini na adong haumana bayi gadis suku-sukun alanya hado bana songoni balgani roha dohot pamelehonnya ka ruasi ditiki alanya hado ido taida sadarion adong 2 nama ce arga sibatota sanjay mita sadarion parjolo ima masyrupan ma di bagasan holong itu hatai teladan tata cara hidup jemaat mula-mula rekod ta tiru di tiki nuengon ala holong na siyantu hatay do na mangalinggomi dohot na margurasa di rohanya karuasi adong secara prinsip na sida harta yang saya terima dari Tuhan, kekayaan yang saya terima dari Tuhan, saya persembahkan untuk pelayanan kerajaan Tuhan. Yuk nak kini dang adong nama kilala harta miliknya sendiri. Ale dianggap do harta ini merupakan milik kebersamaan dalam kasih Tuhan. Luar biasa. Luar biasa. Molodung do adong dihita pakilalan nama kilala artatai adalah milik Tuhan dan kita akan memberikannya demi untuk pelayanan pekerjaan Tuhan di tengah-tengah dunia. Omma roha naginohani todi perbadia alani sudah ruas ni HKBP ditogihon tupuk jamita sadariodo asa memandang harta, melihat harta itu, apa itu harta dan bagaimana itu harta. Kita akan diajak kembali ke perjanjian lama
sedia do haroro ni artai. Tahukah majolo bibil tai? Tidak majodi 5 Musa walu ayat 10 lalu. 5 Musa walu ayat 10 lalu buka maison bahasa Indonesia. Mula bahasa Batak tahuan isi Bu Imai. Ayat 10 lalu. Nggak dapat kita? Tajah majo. Sada 2 tulu. Tetapi haruslah engkau ingat kepada Tuhan Allahmu, sebab dialah yang memberikan kepadamu kekuatan untuk memperoleh kekayaan, dengan maksud meneguhkan perjanjian yang diikrarkannya dengan sumpah kepada nenek moyangmu seperti sekarang ini. Luar biasa. Molo adong halak makilala gogo na sadiri do na mandapot arta hamorauna, tapi firman Tuhan mengatakan Tuhan memberikan kau kekuatan untuk memperoleh kekayaan. Jika Tuhan tidak beri kau kekuatan, kamu tak akan dapat apa-apa. Benar itu. Ai nga hilala kita saudara mangakuhon makilala dangadong manang ayat dihita kamangkinang. Ay molo so dilehon Tuhanido gogo tutuho sa dihita gari mangguiton jari-jari tanga tope sobohita. Alani di paingot debatado bangsa Israel asa modung sa talihaduan mamora halaki unang gabe lupa bahwa segala yang kita miliki ini adalah sumbernya dari Tuhan. Ido nakinina terjadi di gereja mula-mula di Huriai sudah nasina berkala ay haroa. Apakah harta itu? Harta itu adalah anugerah dari Tuhan, bukan hanya hasil usaha manusia saja. Nah, sonari mula mahitatu jati dirita. Harta apa yang Anda miliki? Harta dia mana dong dan dihamu? Dan sejauh manakah kita merasakan yang kita miliki bukan milik kita, bukan kepunyaan kita, tapi itu adalah titipan dari Tuhan kepada kita yang harus kita pergunakan demi kemanusiaan dan demi untuk kemuliaan nama Tuhan. Au say toktong do togi honok kita sude asa unang holan dibitabe tasarihon. Zaman modernisasi membawa manusia kepada arah egoisme dan individualisme. Kemajuan teknologi dan kemajuan ilmu pengetahuan mengarahkan manusia mementingkan kelompok, mementingkan golongan, mementingkan keluarga dan diri sendiri tanpa mementingkan orang-orang yang tidak ada kaitan dengan mereka. Dengan dopa jongjong aka punguan profesi, punguan aka dokter, punguan aka ahli hukum, punguan aka pegawai gudang, dengan dopa jongjong ini. Itu sangat baik membentuk organisasi-organisasi. Tapi ingat, jangan terjebak dalam lingkaran organisasi Anda sendiri. Jangan kejebak dalam hanya lingkaran-lingkaran pekerjaan Anda sendiri. Anda diutus ke tengah dunia bukan hanya untuk lingkaran itu saja. Tapi setiap pribadi kita diutus Tuhan tengah-tengah dunia ini untuk bergerak keluar dari lingkaran dan maju terus untuk membangun kebersamaan, membangun kesatuan di tengah-tengah kehidupan ini. Karena manusia hidup tidak boleh hanya satu kelompok.
Alani togihon tupuk jameta do kita mari kita bangun kebersamaan bersama dengan membagi-bagi ke harta kita. Harta itu ada dua jenis, harta kekayaan secara materi dan harta kekayaan intelektual. Kekayaan intelektual itu bersifat dari hak cipta, dari ilmu pengetahuan, daya pikir kita yang menciptakan sebuah lagu, itu harta intelektual, menciptakan semuanya. Dan ada harta secara material. Alani tapelehom masude nalong dihita. Mau dong harta muna liak kamu. Mau dong kekayaan muna liak kamu na. Buha mangalihani adong do sada ina parai Kamis da burju ina taon. Alai molo mangendehon edepeliani nasana nilehon mi. Uluti hamu dokon. Nasana nilehon mi. Arta dohot gogoki hu pasahat tuho naso ucatok kudo. Dango lima na mangidehon amang panditay na ahay dang berani mangidehon ni puasa ayo so sude huleon tutuhani inna di bahado niku di dango lo mangidehon namang margabu sulala hu pasahat itu ho naso ucato kudo hape so na sudah hu pasahat ini mana di ima amang pergumulakwin na ati adong sakit tahun songol itu waduh tutu manang adong do holan dia dehon sabingi dang ibu lapatan na pokoknya edehon bedehon lapatan nang makna yang terdalam dia nggak ngerti apa sebenarnya itu lagu. Hudok songonon inang husukun johamu dangi pasahatut sudah tutuhani artam ngolum todim anakomu sudah pahupum dangi pasahatut tuhani bau pasahat dua mang ba ima jema subuh hadoa bau tung unang tong pasahat sudah tu gereja tong artami bau pasahatut sudah tu gereja dio baniku tahe di mana haroa sudah artanai hepeng nai do na di rekening bangan pas ada tu gereja badang mungkin atau iya kan? Alih tapasahat doi ditanyakan satu homa itu apa gue mau. Dalam mau tapasahat pesudi artate itu gereja na lo ahod dohamu, na lo ahod hita. Badang makor hamu, dang sekolah na kumu haroa, dak maju akakalia. Alai na dison tapasahat karena Tuhanlah sumber segalanya. Tapi apa yang dapat kau persembahkan kepada gereja sesuai kemampuan serahkan, persembahkan. Tuhan tidak pernah meminta kepada kita lebih dari apa yang kita miliki. Tidak pernah minta dari kita apa melebihi dari kemampuan kita. Tidak. Ale ingat. Mari kita buka Lukas 6 ayat 38. Lukas 6 ayat 38. Kita buka bima jo. Bibelta. Saya buka jo bahasa Indonesia. Lukas onom ayat 30 tajahama sada 20. Bahasa Indonesia. Berilah dan kamu akan diberi suatu takaran yang baik, yang dipadatkan, yang digoncang, dan yang tumpah keluar akan dicurahkan ke dalam ribaanmu. Sebab ukuran yang kamu pakai untuk mengukur akan diukurkan kepadamu. Jelas. Molo godangi leko godang ma jaloonmu, molo otik doi leko otik ma jaloonmu.
ukuran suhat-suhat Nabi dan mi ido musia suhat tonoton tuho. Imahatani Yesus. Yesus memberikan patokan ukuran bagaimana kita memberikan sesuatu, ada takarannya. Alani ido dang pargawis tu hati. Aliunang adong okay bahasa paham. Oh, ma ido kon Tuhan ini kini ulen majo peleak ko anon molo adong saya jamita adong mapelan tujolo adong hepekuson sa juta ulen masudeon mempasti sogot jalo ko mo 4 juta. Satu may kosong ni idol tu ko sa gijak ko. Kita memberi kepada Tuhan bukan karena akan dibalas Tuhan, tapi karena Tuhan telah duluan ngaparjolo mangalian tuhita. Jadi kita memberi itu atas respon kita, atas berkat Tuhan yang telah kita nikmati. Dan Tuhan juga berjanji tidak akan pernah menelantarkan anak-anak yang disayanginya. Amin. Ayo dah, unang gabi kita. Dan pergabus Tuhan ini. Alani lehon ma Tuhani. Buhat carana mangal Tuhani dakol tu gereja. Na nilehon mu tu sada dak dana da meton na mangal tu sedoi. Na tuau doi nina Yesus. Jimoy le kope pangido-ido danan manang adong botok son na pogos dang pol tu gereja na mangal tu Tuhan do di si. Napa duahon lehon ma dohot roha nayas. On peting don. Adong dohala mangalehon maragam. Adong dohala mangalehon buha. Asa di bebeng hala imana buju. Adong doi. Adong dohala mangalehon buha. Asa puji-puji halak adong doi. Adong dohala mangalehon buha. Asa ahani dokna dioloi halak adong doi. Salah doi, mari kita lihat bagaimana yang sebenarnya. Hai Tuhan Yesus, molo adong baju dua lehon ma sada. Tiadong ma anak inamora. Namoraon marte tangga dohot napogos isampingna. Dia adong anak na rajin sekolah minggu. Mula sian sekolah minggu idok imana betul bapakna. Bapak, nak ini idok guru sekolah minggu. Idok ke Yesus nina. Kalau kamu memiliki 2 baju, berilah 1 untuk orang lain. Ya benar, ina among non. Ya, tapi kita Pak ada mobil kita 3. Tetangga kita enggak punya mobil, punya motor pun enggak. Bapak kasihlah 1, karena kita punya 3. Yesus bilang kalau ada 2 baju dikasih 1. Bapak kita punya mobil 3, kasihlah 1. Ayo dokono. Oh, dang boy le anu ni. Buasa Bapak. Ayo dokon Yesus baju do, saya dokon mobil. Mulu baju talean. Dang dokon mobil tong baju, mulu baju lean tong. Alang mobil daong, ala dang dokon Yesus mobil di mana? Hubungan itu hatta memang tabodo nama Tuhan ni. Tabo. Alai tatelah ajo, bo ado tutu. Mangalehon sian ia seniroha. Jangan ada yang lain-lain. Ido nak kini adong son guarna sahalak si pangapul. Imana kini si pangapul. Isi si pangapuli namorajong. Buasa guari mana anak si pangapul. Ala moladong akan nahurangan di rupi. Imana aktif di gereja. Mulai bereng adong akan namapsahit di pature. Pokoknya di bain maguarna anak si pangapul. Dia membawa sumber kebahagiaan di tengah-tengah jemaati. Imana kini amate halak lipi. Ini gaya bain gelarna anak si pangapul. Betul-betul hartanya igais kini haumana ilian tu aka apostoli. Betul-betul di mana dengan ikhlas mangalian tanpa adong di bagasan manang dia dengan tulus ikhlas. Odo macam peting dah. Macam kot macam peting.
Songon akamang tanpa keikhlasan apapun yang kita lakukan itu enggak menjadi berkat. Molo sosialnya sendiri kita mangulahon manang di punguan marga, punguan sahuta, manang di masyarakat, manang tarlumu di gereja, di hubuntuata, molo so ikhlas, molo so ias roha itu enggak menjadi berkat. Di puinari boy juga bertungun, boy do, wasa, ay ngahubana dengkan, ngahubana songonon, la syargayau, ini dia. Molodung songoni hata gabe so pasu-pasu doi. Alani ido hakikat dari pemberian itu harus bersumber kepada ikhlas. Mari tehite roha holong nasian tuhatai. Ai sian toru ni roha, labok ni roha, do sian ias ni roha do tuata Yesus mamelehon dirina lahu makopita. Mulai hari ini, mulai sadarion, mari kita memberi di bagasan ias ni roha. Tapa rohahon dong atada, tapa rohahon. Molo sadong artamuna amanginang sileonom muna pinumatang yang muna. Molo soboy bahu martangiang tang boy makatay pinumat di bagasa rohata kita martangiang. Ale yakin doau di masa-masa corona nuengon godang do pehiton namar holong ni roha tudong atta. Alana saat tunaeng bodo pehita masyurupan dang alana adong alay natumabo masyurupan sian nahurang. Di tengah-tengah kekurangan kita dapat membantu orang lain. Itulah yang ikhlas dan yang luar biasa. Kalau hanya kita membantu karena kita memiliki banyak, itu tidak begitu bermakna. Makna yang terdalam apabila kita mampu menolong orang dari kekurangan kita. Isodo nama ce arga sileholehoni. Apalagi kalau kita memiliki banyak, makin banyak kita memberi. Karena itu adalah janji Tuhan. Yang memberikan banyak akan diberi banyak. Tapi yang memberikan sedikit akan diberikan sedikit. Yang jelas Tuhan melihat ke dalam hati manusia sampai di mana dia ikhlas untuk mengasihi saudara-saudaranya, mengasihi sesamanya, mengasihi teman sejawat, teman segereja, teman sekampung, dan mengasihi Tuhan, mengasihi Yesus dari hati yang benar-benar sujud kepadanya. Martang yang mahita mauliate maduha mang debata togu ajari jala pargugoi hami mangula di tonga-tonga ngulu nami marsilehon-lehon sian ias nirohanami huriam HKBP naung pinajongjongmu hataridan ni pamatangmu pertibion pargugoi masudi sandok ruasmu mamelehon sude artana nguluna tuho mari hite akka ulaon di huria di masyarakat di bangsa nang negara pe pasu mahatam marparwe di ngulunami mari hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marede hita saat buku ede nomor 202 laos tapasahat ma pilihan sada A sada B duhut pilihan baduahon. Lumi
nyakoma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Upasa hatami masian na nilehon mitu hami pelen nami tuho. Say jalo may gabe uap na hursus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon. Pati buluhon harajaw mo dito nga tongan huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami, godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomon ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama. Disondakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasarhon madamena tu todim. Selamat hari Minggu. Salam.